Hi All India Radio Kohima. Chola cho 11, 2022, kuting nyanya nyamanga yareba manga tside ihsa thapche dikehre. Yusi khiro John Anar. Tungde yusi. Home Commissioner Abhijit Sinha nü yocho yanglizala tsar dikehde shulüm nyübong yuva chingke ita chotaba akham kham thriche yobanung tsata lecho. Nagaland tsakha kam nü yocho nurse tinü retire yaba tsü amüsalang yacho. Ko Minister of Higher Education ko Tribal Affairs Temjen Imna Along nü yucho papa kala akehta linung tsicho. Yusi atsizanü. Ada Nagaland State Disaster Management Authority, NSDMA, Home Department nü yangliza makya apüm la Mega Mock Emergency Preparedness Exercise checho khecho. Aliozin bayo yuva tsü Police Headquarter Kohima ko Fire and Emergency Services anyelanü 9:03 AM tside khung müthenü dikehcho. Kohima la media michah yuchonü Home Commissioner Abhijit Sinha nü yocho, yangliza apa yola müchangtanü sar mütode müza linung angicho tapche checho choecho. Abinü yocho emergency operations Chief Secretary nü lanonü chechocho. Nyübong yuva khu yuchotaba tsü wireless lanü bimüchita wünü satellite yo communication külüpnü bichon tapche tsü checho khecho. District Officer ti Secretariat Plaza la shibülung yacho te aro ipsa SDRF, NDRF, Air Force, medical team apüm zenü wücho. Sinha nü yocho, hiro inguchila nyübong yuva khu yuchotaba yo chingke ta tsü akham kham thriche yobanung tsata lecho. Abinü sü Army, Air Force ko nodal officer ti kala chingke ta atsau linungba tsata ba tsachicho. Joint Advisor OPS, National Disaster Management Authority Naval Prakash nü tsarükhi yu müsa mütode nengdang khütang linung yocho. Kohima District la mock exercise DM Government Higher Secondary School ko makya papa mangala checho khecho. Hütsüri makya tsü Grace High School, Bayawa, Dr. Nilozo Kire Sekazu, Mount Olive College Taklen, Mao Market ko Heritage Old DC Bungalow amünyi müyurüti liba makyati la thapche sü checho khecho. Yangliza yo district apüm la Nagaland Emergency Preparedness Exercise on Earthquake magnitude 8.7 on Richter scale tsü ata checho khecho. Hiba exercise shaja tsü tsarü müsa mütode rungnüm khütang linung nengdang yangliza mütam apüm la chechocho lile. District Disaster Management Authority Mon nü mütam müyela hiro itapche tsü checho khecho. Niuland Town la tsarü yuva khungnü müthenü Incident Response Team nü rescue operation tsü dikehcho. Longleng yo Deputy Commissioner Tharam Raj nü yocho hiba tsatso shaja tsü tsarükhi yu mütode rungnüm khütang linung nengdang chechocho lilecho. Peren TDMA nü Jalukie Town la mock exercise chechocho. Athangrüti nü shaja tsü te lungkyanü thingcho khecho. Tuensang la Deputy Commissioner Kumar Ramnikant nü mülung papa te hiro khi yu bekhyah la amülung khüdu thsanü kheh khüdu thsa nguchinungba tsachicho. Tsiminyu la hiro tsü mütam müya papa la chechonü shajacho. Phek District la Relief Camp, Incident Command Post, Operation Section ko Planning Section ti tsü local ground Phek Town la thsachenü shaja chachocho. Chumukedima la mock drill tsü yuje kyoba yathri bichinü shajacho. Shamator District la Saint Xavier School campus la hiro itapche chechocho. Mock exercise tsü Wokha, Noklak, Dimapur, Kiphire ko Zunheboto District ti hiri la sü checho khecho. Nagaland tsü hakham nü yocho, tsü hakham yo lola hakhamba center ti la nguchi lirüti nurse tinü chola cho 16 la ritaba tsü amütsalang yacho. Yangliza tsü hakham nü yocho, Nagaland Government Services Conduct Rules 19 roreba keh yo tsuzing 25 la zehcho aichi tsü hakham pohki nguchirütinü hiro shibülung ritaba tsü yuzeng nü mümüdarecho. Hütsüku Nagaland Essential Services Maintenance Act 19-nyüreba keh yo tsuzing yo section 20 pohki zehcho aichi nurse ti sürünü hiba rita la zehcho hütsüri atümung khyang akhang fine 1000 mahkhang kang khüdu nengdang jail mahkhang angiding kyonü akhingshi chanung aicho. Nagaland Chief Secretary yo yuzeng sopo patsa ku tsü hakham pohki nguchi lirütinü hiroh-i nguchinung tsü mümülarepü müdhesohcho. Yuzeng khunü sü Supreme Court nü yuzeng khyang licho kyo hiroh-i ritaba tsü amütsalang epü zatecho. Hiroh-i lola khakümrütinü, ritanü müyurüti khyang shita müdikehnü mahkhang akang kuthsi sohba tsü yuzeng lasare ko hi nengdang akang khyünung tsü te alingecho. Hütsü chah lake sürünü tuitilang yusi müchüpü müronü tuitila absent thsarü chiroti. Hütsürüti khyang tsuyuzeng la zehcho aichi chonutsi müchanung ko alingnü akang khyünung echo. Minister of Higher Education and Tribal Affairs Temjen Imna Along nü yuchoti kala akehta linung tsicho. Hiba yunü aza abinü müwanyü nyümong Janjatiya Gaurav Divas yo thapcheh la chomüchicho. Abinü yocho Janjatiya ataza tsü yuchoti ko tsirecho. Imna Along nü yocho Chief Minister Neiphiu Rio nü langnüba pohkinü Tribal Affairs yo Department tsü te tsayanü zikeh tsiyalecho. Abinü yocho hiba thapcheh tsü Naga yucho mülung thüre thünye kala chingkehta atsa ko akehta hironung tsachinung nengdang chechocho lilecho. Hiba nyümong nenglanü Naga yo cultural troupe nyichirüti mülung papanü nyichiba thapcheh la nohlüm kehcho. Hi All India Radio Kohima lanü mütozah yusi müthehchore. Müwanyü nyümong Noklak Deputy Commissioner Heazo Mero nü Noklak District la differently abled person chalo hilonü lola müdhekhing chingkehrü mübisarüti yo mülung NDDAPA müzeh thruchocho. Abinü yocho mülung atümung la chalo hilorü mahkhang lola müdhekhing mübisarüti tsü lire ko hiri khyang nguchiti atümung la rikinü nguchichanung tsü te atsalang echo. NDDAPA yo President Heno nü shibülung lirüti michah chalo hilorüti ko lola müdhekhing mübisarüti nü suro la phamüling mütoyaba nengdang yunü changtacho. CMO Noklak nü, Noklak Doctor Vito nü chalo hilorü ko lola müdhekhing mübisarüti yo atsalangti yunü hinü changnücho. National Means cum Merit Scholarship Scheme 2022 lanü 23 nengdang application chaba tsü achangka nyümong tsü hiba cho sangre tashi zingkeh chako. Education Ministry nü yocho hiba scheme pohki scholarship tsü economically weaker section kuthsi nü chongchanü liba ko class kehla akhizarüti dropout thsaba hiri yatinung nengdang hiroh-i tsi tsü chürocho. Ministry nü yocho akhizarüti yo atauti sürü yo income tsü kangla lakh 3.7 pohki nguro hiri shulüm scholarship tsü chürocho. Art and Culture Department nü müthehsohcho rural libraries yangla liba library ti department pohki register thsanü lirüti apüm te annual progress report chanung müthehsohcho. Department nü yocho hiba report tsü library ti shita bichinü nguchiro münguchiro hütsüri müthehnung nengdang chingrecho. Library apüm te form tsü District Cultural Office lanü kyonü apüm thrahkya thrahlanü aronung kang state thehcho 21 2023 pohkinü hiba thrahkya thümcho tsü chanungba kiza müthehsohcho. Müwanyü nyümong anyüuba North East Olympic Games shaja thümcho la Nagaland nü la atümung yorta 49 akoh ngunü hirocho. Hütsülanü 18 tsü hon, 17 tsü imüsing, ko 44 tsü imüying thsacho. Nagaland tsü chung müngauba la zehnü akoh ngucho. Shaja tsü Shillong la chechocho. Manipur yanglizanü amichahba tsü atümung yorta la 32 ngucho. Hütsülanü 68 tsü hon, 75 tsü imüsing, ko 47 tsü imüying thsacho. Assam tsü anyüu chung la zehnü la atümung yorta 23 ngucho. Hütsülanü 49 tsü hon, 61 imüsing, ko 63 tsü imüying thsacho. Hiba nyükhi yongsa shaja la North East yanglilati lanü arüh shajarü 3000 nü ro shaja yangthsa papa 18 hütsüri tsü football, shooting ko basketball hiri roh-i la shaja nohlüm khyücho. Shaja tsü Shillong yo mütam 12 papa la chechonü khyücho. Shaja zika kyonü SAI Complex NEHU la Meghalaya yo Chief Minister Conrad Sangma nü shaja la nohlüm khyürüti atümung te kose yuva chomüchicho. Aronung yo shaja tsü Nagaland nü chechonung lile. Khaulang Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio nü North East Olympic Association yo mülung ko Meghalaya tsü hakham nü hiba shaja akoh ngunü chechocho shulüm ko se yuva se yocho. Aronung shaja tsü ihsanü chechonung lungpinü tingkuchoreba Rio nü lake yocho. Abinü san Nagaland mülungnü la atümung yorta ngu nyereba taku ako ngu hirocho shulüm ko se yuva chongchicho. Chief Minister nü san Nagaland Athletics Association nü yukheh külüpnü la mükyeba asang ako ngu hiroba shulüm te sonü nengsecho. Yusi changkanü tungde yusi thali. Home Commissioner Abhijit Sinha nü yocho yangliza la tsarüm tikehde shulüm nyübong yuva chingkeh ita chotaba tsü akham kham thrichi linung tsüta lecho. Nagaland tsahakam nü yocho nurse tinü retire ba tsü amütsalang yacho. Ko Minister of Higher Education and Tribal Affairs Temjen Imna Along nü yucho papa kala akehta linungba tsicho.